Ev gopola gundê dewrûberê okê tê. Ew çend cûrê tên, çend new'ê tên. New'ê to zûr in. Kinêre, dorbarye, mazye, biyûke. Gelek new'ê dîkê tên. Îca wecbe wecbe dê xilas bin wecbe ku dîtê tê cidîd. Nexwe mêje tên. Saro hel 5000 û 7000 û 10,000 û 15 20 heta dige 5000 û 80,000 û yê li hemiyê baştirê ew ê new'ê kinêr ew ê li hemiyê baştirê ew new'ê baş baş in ew li hemiyê baştir in. Ew new'ê wê kinêr e û bên lê têt bêneke xweş lê têt û yê qayîm e û new'ê wê baş e zînaşkê bo şikestinê nûke new'ê dîkê zî tişkên new'ê tenê zî tişkên ev ê 5000 e 10,000 e ew kinêr nîne. Xiro. Keyf pê tê. Şert niye îlo don emir bî. Kor tînin îco axlabeş ser evê kinêr yê kinêrê newê baş keyfan tê. Keltûrê Kurdiye, Kurdewariye û tişteke bû yani hebû hatin û çûnê gelek neşêd bên û biçin kor tînin gelek dişine çiyoy kor tînin bû rêk bo bi sanayî tir kevît. Rêk hatin û çûna bi sanayî tir kevît. Bazarê baş e elhemdulillah. Gelek baş e. New'ê îca se new'ê dimînî tê teyn dê 10,000 ben, 5,000 ben, 15 ben. Ê teyn jî dê 5,000 ben û 80,000 ben. Pitir xira kî çîtin? Pitir xira evê tesliyê 5,000 û 80,000 çin. Çunke ew kinêrin û hemiya baştirin û pitir xira ji xwe digirin. Yê dîke wextî ne. Boş e. Ew jî çi dibînî? Dorben e. Bu çi?